Assalamualaikum. أولها رأيت الذي يكذب بالدين والدين يوم الجزاء يفاقد النبي صلى الله عليه وسلم يقول أجبت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم يذكره ويطرده. قال تعالى يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون. وأما الآن والعياذ بالله عدهم إلا يدخلون على أموال الأيتام حتى يتلفوها ويهلكوها ويهلكوها ولا يهود ولا طعام المسكين عاد إلى ينهره إذا جاء إلى عنده وينف من مقابلته وكلامه. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. كلها آية شداد وكلها واقعة فينا نخاف عقوبتها تنزل بنا في الدنيا والآخرة. ولا قيام لليتيم ولا إطعام السائل والمسكين ويطعمون الطعام إلى حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. والزمان زمن سوء زمننا كأهله وأهله كما ترى وسيرنا كسير وسيره إلى وراء. تنكر الأشياء وتغيرت وتبدلت آية الأطفال والرعد مع النخل إما غيروها غيرت. أي عاد يعجب في الدنيا ونقول أي عادنا ونقول إلا اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفني ما كانت الوفاة خيرا لي. استغلنا بالأرض الفاني وتركنا الباقي. هذا حق للمسكين ولا تصدق على الرحيم. قالت الصدقة خصوصا على الرحام وفي هذا الوقت الأكثر ولا محافظة على الحضور في الصلوات ولا إقبال على المولى غير ندرة كفاء دنيا غاضبين قلوبنا عليها. غاية الإنسان يصفي من الوقت لكل فريضة نصف ساعة للركوع والتسبيح والجماعة مجموعة لصلاة الساعتين ونصف حتى 5 فروض. وباقي النهار غافل عن الأذكار وعن الاتكاء والاتباع. حاسب نفسك حاسب النفوس قبل أن تحاسبوا ومهدوا لها قبل أن تعذبوا. واعلموا إن كل امرئ على ما قدم قادم وعلى ما خلف نادم. لو واحد عنده لها حساب حسبت حتى على أرض خماسي ما تثبتها له. وفي يوم القيامة فيقع حساب حتى على الفتيل والنقير والقطمير. إنه مال فيقول لك من أين أخذته من حلال أو من حرام أو شبهة. وفي أنفقته فيما يرضي ربك أو فيما يسقطه بالصدقة والمعروف وصلة الأرحام أو في اللهو والباطل. وماذا عملت في عمرك إن خيرا فخير وإن شرا فشر وأنت بك وصحتك. وقال النبي صلى الله عليه وسلم خمسا قبل 5 سببك قبل هرمك وصحتك قبل سقمك وغناك قبل فقرك وفراغك قبل شغلك وحياتك قبل موتك. اغتنموا هذه ال5 قبل ال5 الأخيرة واقبلوا على مولاكم وارجعوا إليه. هذه فائدة المجالس وإلا ماشي فائدة المجلس إلا حين الوقت مع دارنا. إن كنا بالمجالس قامت الحجة علينا وإن مسنا فيها هوذا لبغى الشيطان لا يفرح مننا هوذا مطلب مننا. وقال الحبيب الله بن عبد الحداد رضي الله عنه ولم يبقى خير في الزمان وأهله وقد أجر القرآن والعلم والسنن إن هم كالأنعام بل هم أضل. قال الإمام الغزالي رضي الله عنه لديه أضل من الأنعام لأن الأنعام لا تفك ولا تعقل. وأما ابن آدم وصفه الله تعالى بالعقل إن عرفه وقام به وشكر النعمة زاده الله على ما أعطاه وإن ضيعه أخذه الله بها في الدنيا والآخرة. وفي هذه الأيام نجر في الإحياء فيما خص الله ابن آدم من النعم في جسمه فضلا عن النعم الأخرى
التي منها الأرزاق وتسخير الأشياء له. وقال رضي الله عنه: كثرة المجامع وكثرة المواعظ وكثرة التذكير والناس هم دولة هم على حالتهم الكريمة نيام ويزدادون نوما. وقال سائر: كم لأنبه منك طرفا ناعسا يبدي شباتا كلما نبهته فكأنه الطفل الصغير بمهده يزداد نوما كلما أردته. ما أقيمت الجموع والجمع إلا لتذكير كل يأخذ منها اسمه كأنهم إلى نصب يوفدون. وقال أبي عبد الله الحداد رضي الله عنه: أما والله ما سبب الثبات عن المحمود من فعل وقال سوى شيئين: إما الشك فيما به وعد المهيمن ذا الجلال، وإما الغفلة مزجت بممكن والتهويسة البطال الغالي. أما الشك فيما وعد الله به كفر صريح والعياذ بالله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الأحمق من أتبع نفسها هواها وتمنى على الله الأماني، والكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت ولن تهدى لما تعيش سنة أو دون أو قال إن أصدق الحديث كلام الله فالزموه، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. جرينا في مناكب أهلنا فيها ما يسري الغليل، ولكن أين نحن منها ومنهم؟ بل هناك اهتدى بهم أولى، والمعارف مهجورة والزوايا مهجورة. وقال رضي الله عنه: الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النور المبين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالمقصود من المجالس هو العمل بالعلم، وإلا فالمجالس كثيرة والمدارس كثيرة لكن ما أنتجت ثمرة. أولا لأن النيات قاصرة والهمم ناقصة، ليس لنا هم إلا أمر الدنيا، وأما أمر الآخرة كأن حق ضمنا والعياذ بالله. فضمنا بالمشكوك وشككنا في المضمون. المشكوك هو ما بعد هذه الدنيا، ما بعد الموت، والمضمون هو ما ضمنه الله سبحانه وتعالى لعباده من الرزق. وقد قال صلى الله عليه وسلم: لو توكلتم على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. وهذا كلامه لا يتخلف صلى الله عليه وسلم. إذن ما أصابنا إنما هو بما كسبت أيدينا من تعب، من بلاء، كما قال صلى الله عليه وسلم. قال سيدنا علي كرم الله وجهه: لا ينزل بلاء إلا بذنب ولا يرتفع إلا بتوبة. وكثرة البلايا التي تنزل على الأمة في هذا الزمان إنما هو ببعدهم عن عبادة الرحمن وعن شرع سيد الأنام محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فالله يهدينا بهداه ويتولانا بولاه، ويجعلنا وإياكم من اهتدى بحبيبه ومصطفى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tujuan diadakannya majelis-majelis ilmu pengajian itu adalah setelah kita selesai dari majelis itu, kita mengamalkan apa yang kita dengar di majelis itu. Cuma di zaman sekarang banyak sekali majelis-majelis ilmu pengajian, madrasah-madrasah, tapi jarang yang membuahkan hasil. Hadir majelis, pulangnya tetap saja, tidak ada perubahan. Sebabnya adalah karena
niatnya kurang benar, kemudian himmahnya, semangatnya juga tidak ada, lemah. Kebanyakan dari kita di zaman sekarang tujuan utamanya hanyalah urusan dunia. Urusan akhirat sama sekali tidak terlintas dalam pikiran kita, seolah-olah kita sudah mendapatkan jaminan di akhirat selamat. Padahal urusan akhirat ini tidak jelas. Yang tidak jelas apakah kita selamat atau tidak, kita tidak pernah berusaha untuk mendapatkannya, mendapatkan keselamatan di sana. Urusan dunia sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Malah kita berusaha sangat keras siang malam. Padahal urusan dunia ini sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita justru sangat sibuk ngurusi dunia yang sudah dijamin oleh Allah, sementara yang masih meragukan urusan akhirat selamat atau tidak, malah kita tidak berusaha semaksimal mungkin. Urusan dunia ini sudah dijamin sebagaimana sabda Rasulullah SAW. Kurang lebih artinya, jika seandainya kalian itu tawakal penuh kepada Allah, maka Allah akan memberikan rezeki kepada kalian seperti Allah memberikan rezeki kepada burung. Burung itu berangkat pagi mesti lapar, tapi setiap pulang sore mesti kenyang, padahal dia tidak punya tabungan atau semisalnya. Kalau kita mau tawakal seperti burung, maka pasti kita akan dikasih rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. Sabda Rasulullah SAW itu masih terjadi. Adapun musibah, kesulitan-kesulitan yang banyak kita lihat di zaman akhir ini, itu semuanya gara-gara ulah kita sendiri. Banyak musibah, banyak bala, banyak bencana. Itu sebabnya adalah karena kita jauh dari ibadah kepada Allah dan jauh dari syariat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. لكن الإنسان على نفسه بصيرة. كيف على نفسه بصيرة؟ فإنه إن كان عاقلا نظر لما بعد الموت، كما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: الأحمق من تمنى على الله الأماني وأتبع نفسه هواها، والكيس العاقل الحاذق من دان أي حاسب نفسه وعمل لما بعد الموت. هذا العاقل، لأن الدنيا دار ممر والدنيا والآخرة دار مستقر. والذي يجمع للإنسان الخير كله السعي في الخير، لأن الخير ما يأتي إلا بخير، والمعروف ما يأتي إلا بمعروف، والحق لا يأتي إلا بحق. فاقصد الخير، فإن مقاصد الخير مفتاح العنايات. وهل المعروف محبوبون في الأرض ومحبوبون في السماء. نعم، حتى قال إن الأسد عندما يزأر الأسد ماذا يقول في زئيره؟ يسمعون يقول إيه؟ يقول: اللهم لا تسلطني على أحد من أهل المعروف. هذا يشبه الكريم بالأسد. ما في خصال عرفناها وخصال عنها ما عرفناها. هذا يشبه فلان أسد الله، منظره يفزع كريه، يعني لمن طوى عليه من صفات طيبة. فلان ثعلب، هذا دم لمن طوى عليه من الحيلة والمكر والخديعة والعياذ بالله. وهكذا إذا سعى الإنسان في الخير كما ورد عنه صلى الله عليه وسلم: من مشى في قضاء حاجات أخيه قضيت أو لم تقضى غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر.
وكتب الله له براءتان، براءة من النار وبراءة من النفاق. ما شاء الله. قال سيدنا علي كرم الله وجهه: من كانت له حاجة فليبكر لها يوم الخميس. يوم الخميس هذا يقول فيه النبي محمد صلى الله عليه وسلم: بورك لأمتي في بكورها. في رواية: بورك لأمتي في بكورها يوم الخميس. يوم الخميس من كان له بكر أي صلى الصبح وتهيأ لما هو يريده من قضاء تلك الحاجة، وقبل خروجه إلى أمر يريد قضاء لنفسه أو لغيره يقرأ سورة الفاتحة وآية الكرسي وسورة إنا أنزلناه في ليلة القدر وسورة آل عمران، ففيها حاجات الدنيا وحاجات الآخرة. هكذا يقول سيدنا علي كرم الله وجهه: فتقضى الحاجة بإذن الله. نعم. الهمة، الإنسان إذا عنده همة وأخذ الشيء بقوة يصلح له ذلك. وأما إذا كانت النية نية ما يصلح له شيء. ليه؟ لأنه دخل في مجال التجربة، يقول بنجرب كذا بنجرب كذا، والتجارب ما هو في كلام الله ولا في كلام حبيب الله ولا في كلام خلفاء النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم من أهل المعرفة بالله سبحانه وتعالى، لأنهم لا ينطقون عن الهوى، إنما هو خلافة كاملة عن الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Setiap orang itu lebih paham atas dirinya sendiri. Orang yang berakal sempurna itu adalah orang yang selalu memikirkan bagaimana nanti keadaannya setelah meninggal. Sebagaimana sabda Rasulullah SAW, al-tajis adalah nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang berakal sempurna itu adalah orang yang selalu introspeksi diri, mengkoreksi dirinya, dan selalu memperbanyak amal untuk persiapan kehidupan setelah kematian. Sementara orang yang dulu adalah orang yang selalu menuruti keinginan nafsunya, cuma dia berharap dengan banyak sekali harapan kepada Allah, tapi tidak berusaha, tidak pernah introspeksi diri, tidak pernah berusaha, hanya berharap kepada Allah, tapi kelakuannya selalu menuruti hawa nafsu. Sesuatu yang bisa mendatangkan segala kebaikan itu adalah berusaha untuk melakukan kebaikan. Jadi kalau kita ingin melakukan kebaikan apapun itu, pertama niatkan yang kuat, usaha. Nanti akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niat yang baik itu adalah kebaikan. Kaidahnya kebaikan itu tidak akan mendatangkan kecuali kebaikan. Kalau kita niatnya baik, pasti nanti akan dimudahkan untuk melakukan kebaikan. Sesuatu yang benar tidak akan mendapatkan kecuali kebenaran. Jadi intinya, kuncinya, kalau kita mau melakukan kebaikan, mendapatkan bantuan dari Allah adalah qasdul khair. Kita harus punya niatan-niatan yang baik. Perbanyak niat yang baik, tujuan-tujuan yang baik, nanti akan datang bantuan dari Allah Subhanahu wa taala. Orang yang suka melakukan kebaikan itu dicintai oleh makhluk yang di langit maupun yang ada di bumi. Singa itu secara zahir memang penampilannya menyeramkan, menakutkan. Tapi singa itu ketika mengaum, suaranya serem sekali. Itu sebenarnya dia sedang mengatakan, berdoa, Allahumma la tusallitni ala ahadin ahli ma'ruf. Jadi singa ketika mengaum itu sebenarnya dia mengatakan, ya Allah, janganlah Engkau kirimkan aku untuk mengganggu orang-orang yang suka berbuat kebaikan. Nah, jadi singa, karena itu singa ini zahirnya jelek, tapi batinnya baik. Karena itu kalau ada orang hebat, pasti
diserupakan dengan singa podium atau semisalnya. Jadi kalau ada orang-orang hebat, orang-orang besar, pasti khususnya di Arab sana itu diserupakan dan diibaratkan, ditamsilkan dengan singa. Kenapa kok dengan singa? Kan serem, serem luarnya, tapi dalam hatinya dia baik. Di dalamnya itu terdapat banyak kebaikan yang kita tidak tahu. Ada binatang lain yang penampilan luarnya tidak menyeramkan, tapi di dalamnya jelek, yaitu binatang saklab, seperti misalnya garangan atau semisalnya. Itu tidak menyeramkan, kita tidak takut kalau ketemu hewan itu. Tapi kalau ada orang penipu, mesti diserupakan dengan itu. Kenapa? Di dalamnya nggak baik. Kemudian berusahalah untuk selalu membantu keperluan orang. Barang siapa, dalam hadis diterangkan, barang siapa yang berusaha membantu keperluan orang, sukses atau tidak, berhasil atau tidak, maka akan dibalas oleh Allah semua dosa-dosanya di masa lalu akan diampuni, dan juga dosa-dosa di masa yang akan datang. Artinya dia akan dihindarkan dari maksiat. Kalaupun terjerumus kepada maksiat akan dibantu untuk taubat. Ini keutamaan orang yang membantu terlaksananya hajat orang lain, baik sukses atau tidak sukses. Kemudian kalau kita punya hajat apapun dan kepingin dimudahkan oleh Allah, kepingin disukseskan oleh Allah, jadi kalau kita punya hajat apapun, sebesar apapun, kalau ingin mudah dimudahkan oleh Allah, maka usahakanlah itu dilakukan pada hari Kamis pagi. Dan sebelumnya itu karena ini sesuai dengan sabda Rasulullah SAW, "Burika li ummati fi bukuriha." Umatku itu diberi keberkahan di pagi hari. Sebagian riwayat, "Burika li ummati fi bukuriha yaumul khamis." Umatku itu diberkati oleh Allah di pagi hari Kamis. Karena itu kalau punya hajat, lakukanlah di hari Kamis pagi. Sebelum melakukan, baca dulu surat Fatihah, kemudian ayat kursi, kemudian inna anzalnahu fi lailatul qadr, dan surat Al-Imran. Jadi baca 4 surat ini sebelum kita memulai hajat kita, yaitu Al-Fatihah, ayat kursi, inna anzalnahu fi lailatul qadr, dan surat Al-Imran. Lakukan itu di pagi hari Kamis khususnya. Kemudian silahkan mulai. Insya Allah semuanya akan dimudahkan oleh Allah. Tapi yang mantap kalau mendengar hal-hal semacam ini, kalamullah, firman-Nya Allah, sabda Rasulullah SAW, atau kalamnya orang-orang saleh, penerus Rasulullah SAW, itu kalau mau mengamalkan yang mantap, jangan saya coba barangkali berhasil. Tidak ada barangkali, pasti berhasil. Begitu. Ketika kita mengamalkan, itu disertai perasaan pasti berhasil. Jangan saya coba dulu. Nyoba itu bukan di kalamnya Allah, bukan di kalamnya Rasulullah, bukan di kalamnya penerus Rasulullah SAW. Kalau omongan orang awam itu coba, kalau ini tidak usah dicoba, langsung mantep lakukan. Dengan begitu pasti insya Allah berhasil. Tapi kalau niatnya kurang kuat, tidak mantep, ya sulit berhasil. Walaupun itu keterangannya ada dalam Quran, ada dalam hadis. Yang masalah bukan Qurannya, bukan hadisnya, bukan kalam ulamanya, tapi hati kita yang tidak mantep, itu yang menyebabkan akhirnya hajat kita itu sulit terlaksana. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم طوبى لمن أجريت الخير على يديه، أي جعلته سبب للخير وفعل الخير، وويل لمن أجريت الشر على يديه والعياذ بالله. الله يجعلنا وإياكم مفاتيح لأبواب الخير، مغاليق لأبواب الشر يا رب العالمين. هكذا ينبغي الإنسان ما دام يسعى في حاجة الإنسان وفي الإصلاح بين الناس، فذاك هو غاية الخير، لأن الخير كله لو جمع يرجع إلى إصلاح ذات البين. في زوج مع زوجته بينهم خصام، تصلح بينهم، فهمت؟ بتشرد من زوجي، جمعت بينهم، هذا أعظم أعمال الخير. في صديق مع صديق تنافروا بسبب فتنة أو نحو ذلك، أصلحت بينهم. شتات بين العائلة، جمعت بينهم،
هذا أعظم عمل من أعمال الخير، كل الخير مجموع فيه. وبالعكس الشر كله في التفرقة بين الزوج وزوجته وأبيه، بين الصديق وصديقه. هذا من أخبث الأعمال الموجبات لسخط الرحمن سبحانه وتعالى. اكتسب الخير، أن من سعى في الخير وسعى باعده الله من النار ب7 خنادق، كما الخندق ما بين الخندق والخندق كما بين السماء والأرض. فأعمال قليلة لكن لها أجر كبير عند الله سبحانه وتعالى. الله يوفقنا وإياكم للخير ويجعلنا من أهل الخير. Dalam hadis qudsi dijelaskan, tuba liman ajratul khair al-hidayah. Sungguh beruntung orang yang aku jadikan oleh Allah. Sungguh beruntung orang yang aku jadikan sebab kebaikan. Jadi orang yang selalu menjadi sebab kebaikan untuk dirinya, untuk orang lain, ini adalah orang yang sangat beruntung. Sebaliknya, wailun liman ajratul syarr al-hidayah. Sungguh celaka yang besar bagi orang yang selalu dia menjadi sebab keburukan bagi dirinya, atau kadang-kadang terlihat remeh tapi pahalanya sangat besar, yaitu berusaha mendamaikan 2 orang yang berseteru, bermusuhan. Suami dengan istri bermusuhan, ada masalah, berusaha didamaikan. Ini pahalanya sangat besar sekali. Walaupun kadang kita hanya melakukan sesuatu yang ringan sepele, tapi pahalanya sangat besar. Antara teman dengan teman, orang tua dengan anaknya. Ini seluruh kebaikan terdapat ada di situ. Ada anggota keluarga saling bermusuhan, tidak rukun, dibuat rukun. Ini juga sangat besar pahala. Sebaliknya, menimbulkan permusuhan antara 2 orang itu adalah maksiat yang paling besar pahalanya. Hati-hati jangan sampai kita melakukan itu. Ada suami istri mawaddah sakinah, kita ganggu, akhirnya bertengkar. Itu dosanya sangat besar. Orang tua dengan anak, teman dengan teman. Karena itu hati-hati. Berusahalah menjadi pintu kebaikan. Karena orang yang berusaha yang sejauh 7 logam. 7 logam ini bukan 7 parit. Paritnya bukan parit yang itu jaraknya seperti langit dengan bumi. Artinya kalau kita berusaha fil Quran زاد عقلك إلا إذا جالست أهل الرأي وأهل النظر لا يزداد عقلك. بتتفرد أنت برأيك ما بيزداد عقلك. لهذا قال الله سبحانه وتعالى إذا أردت شيء شاور الخلق ثم شاور الله بالاستخارة في جميع أمورك، فقد قال صلى الله عليه وسلم ما خاب من استشار وما ندم. Ada sebuah ayat yang dikatakan oleh Sayyidina Sa'id bin Jubair radhiyallahu anhu. Ayat ini setiap aku punya hajat, seberat apapun, kalau aku baca ayat ini pasti berhasil. Jadi ada satu ayat yang jika itu dibaca ketika kita punya hajat, sebelum berusaha mendapatkan hajat itu kita baca dulu ayat ini, pasti akan berhasil. Itu sudah dibuktikan sendiri oleh Sayyidina Sa'id bin Jubair radhiyallahu anhu. Sayyidina Sa'id bin Jubair ini terkenal orang yang mujabud dakwah. Doanya selalu dikabulkan oleh Allah. Rahasianya apa? Beliau kalau mau melakukan apapun baca ayat ini. Ayat ini yang biasa dibaca oleh Rasulullah SAW ketika dia mulai, ketika bangun malam. Yaitu Qulillahumma fatiras samawati wal ardi
alimul ghaibi wasyahadah anta tahkumu baina ibadik fima kanu fihi yakhtalifun. Ayatnya Qulillahumma fatiras samawati wal ardi alimul ghaibi wasyahadah anta tahkumu baina ibadik aladil anta tahkumu baina ibadik fima kanu fihi yakhtalifun. Ini yang biasanya doa dibaca oleh Rasulullah SAW ketika malam hari. Ayatnya yang tadi itu. Kemudian doanya Nabi ketika malam, Allahumma rabbal Jibril wa Mikail wa Israfil fatiras samawati wal ardi alimul ghaibi wasyahadah anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Kemudian beliau membahas yang lain, perbedaan pendapat antara satu dua orang, antara satu orang dan orang lainnya itu biasa. Tidak bisa kita memaksa orang lain pendapatnya sama dengan kita. Perbedaan pendapat itu biasa. Dan ketika berbeda pendapat bukan berarti kita bermusuhan. Tetap kita saling mencintai, saling peduli, saling menyayangi. Beda pendapat biasa. Justru kalau kita berbeda pendapat dengan orang lain, kemudian kita berdiskusi dengan baik, tetap didasari rasa kasih sayang, cinta, itu akal kita semakin bertambah. Kalau kita kepingin tambah cerdas, akal kita bertambah, ya diskusi dengan orang yang memang bijak. Itu akan berkembang, membantu berkembangnya akal kita. Kalau kita cuman punya pendapat sendiri, kemudian tidak didiskusikan dengan orang lain yang berbeda pendapat sama kita, ya akhirnya akal kita tetap kayak gitu aja, kayak tabu, tidak berkembang. Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kekasihnya, makhluk yang paling sempurna akalnya dibanding dengan siapapun, itu tetap diperintahkan oleh Allah untuk kita bermusyawarah. Allah berfirman bahwa syawurun fil amr, bermusyawarahlah dengan sahabat yang bermusyawarah. Ini untuk apa? Untuk mengajarkan kepada kita agar kita suka bermusyawarah, dan ketika berbeda pendapat itu wajar. Tidak usah kemudian saling membenci, saling bermusuhan. Musyawarah itu ada musyawarah. Setiap mau melakukan apapun kita perlu musyawarah. Musyawarah kepada makhluk, yaitu diskusi dengan orang lain, minta pendapat, dan musyawarah kepada Allah dengan sholat istikharah. Nah ini harus dua-duanya ini harus kita lakukan ketika mau melakukan apapun. Sebagaimana dalam hadis Rasulullah SAW bersabda, "Ma khaba man istasyara wa man nadima man istakhara." Tidak akan rugi orang yang bermusyawarah, minta pendapat dari orang lain, dan tidak akan menyesal orang yang melakukan sholat istikharah. Allah yahdina bihudah wa tawallana bihudah wa yaj'alna min ibadihi mustafaa Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yuhyina ala sunnati wa yumitna ala syari'atihi wa ala mahabbati wa yahshurna bi zumratihi bi afiyah wa salamah taqwa istiqa wa yahfazna yakum ibadana da'ama yawm al-qiyamah. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحه. حضرتك كما رحمنا على الضالين الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء نزوله من السماء. يا الله الله
يا درك الهالكين أغثنا علينا برحمتك صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.